Швымш бзита, абаза уагӏа. Ари хӏабазаква хӏбаракъ, апсуаква хӏбаракъ, 23 июль месяц амш акӏвпӏ. Ари йаквхӏыршвауата, ари йанхӏыргӏалуата, талеракӏ цӏуата Алашара ачкӏвынчва абаза культура и абаза хъвмарраква ауи апш ншара хӏчпатӏ. Акалендар йаныпӏ 23 июль, ауи апш хӏадызкӏылуа, хӏпшдзараква дызкӏылуа, хӏымчраква дызкӏылуа, ауи апш тшанхӏыргӏалуа, ауи апш дуней мамыр хӏымапӏ. Хӏгӏалагатӏ апхъапхъа Къарча-Черкес хӏкытгӏвацаква рпны тшазхӏкӏкӏуа уадыргӏвана Россия йту зымгӏва абазаква ауи хъвмарра, абаза культура агвыргъьара йгӏалалуа. Ауи амщтахь анахьани акъральква рпны йбзазаквауагьи, Тырквшта угӏалагата Сирия, Иордания, Египет, Европа, ауаса хӏхъвмарра, хӏгвыргъьара рыцӏагьи йбайахауата ауаса хӏгӏамгӏвайситӏ. Араса йгӏвбахауа сквшта сынчӏва тшгьхӏзазкӏкӏуам. Азгӏва адуней йгӏарыласыз ауи хӏуысква мачӏкӏ йгӏашӏанарыстӏ. Ауаса хӏапхъахькӏьала азхъацӏара дута йхӏымапӏ ари абаза хъвмаррагьи, абаза культурагьи хӏымш, хӏбаракъква рымш рыцӏагьи йхӏырбайуштӏ, рыцӏагьи йхӏырбайуаштӏ. Йыздыритӏ уагӏа рыцӏагьи щардата йшгӏалалуаш. Йахьчӏва уысла зымгӏва рапхъапӏ швара швызгӏвадара, швара швабгара, ауи акӏвпӏта хӏгвышхвараква тӏакӏв гӏашӏахӏрыстӏ йахьчӏва хӏхъвмарраквала. Ауаса йыздыритӏ дасузлагьи гвылагьи псылагьи йахьчӏва амш швшазхъвыцуа, йгӏашвыргвалашвитӏ ауарад пшдзаква, ашва пшдзаква йырхӏвуз, йгьи хӏабазаква, хӏхабзаква гьиква ауи амшква хӏыгвлачваква йтхӏырбуз, йтхӏырбауа йанакӏвызлакӏгьи, йгьи ахъвмарраква айгӏайраква зылаз, сиздырума, мачӏкӏ йгӏалахазгьи тшыззадикӏылуа, тшыззирхӏазыруа шидыруата. Ауаса акытквагьи апельонквагьи рыцӏа йщардахитӏ, йгьи ашва лазцӏауагьи, ашва пшдзата йызхӏвауагьи ауатгьи рыцӏагьи йщардахитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏызтагылу амгӏва мгӏва мгӏва пшдзапӏ, мгӏва лашарапӏ. Йахьчӏвала тшшвзынасырхата йнашвасхӏвуаш ари акӏвпӏ. Ари хӏадызкӏылуа зымгӏва ймагӏныйа, хӏызрыпшдзауа магӏныйа, хӏзыргвышхвауа магӏныйа? Гвышхвара ду хӏымата хъарата хӏзырпшуа хӏанчви хӏабачви зкьы-зкьыла йырхчауа, йгӏапсауа айсраква рпынгьи йапшӏалуа йырхчуз, зымгӏва йырхчуз йахьчӏва йгӏахӏыртуа акӏвпӏ хӏхабзаква, хӏкультура, намыс, адаб, хӏбызшва. Хӏбызшва уарад аъара цӏолата, цӏолата угвы йалалуа, ауи апш бызшва аъата унымцӏра йгьхъасцӏушым. Хӏыбызшва ажваква йалакву зымгӏвадзугьи кӏьыдата ажвапхьадзагьи щтӏах дунейкӏ аъара къару алапӏ. Ауаъа къдзыра ацӏапӏ. Ауаъа хъвыцра акӏитӏ. Йхъышвтӏла щардата, щардата хӏыбызшва ажваквала хӏшвырчважва, хӏыбызшваква ари ажва пшдзата, ажва хъгӏата йаъу хӏазшвырхъвыцта, мшипхьадзара щардата хӏтгӏачваква рпны, сиздырума, хӏыгӏвзачваква, хӏыгвлачваква, хӏгӏарылу аджьамагӏат рпны хӏалачважвауа щтӏах, щардата хӏалачважвапхьадзагьи йхъашвсырцӏитӏ. Хӏкъару рыцӏагьи йалахӏуштӏ. Ажвапхьадзагьи, абаза ажвапхьадзагьи къару щардата щтӏах йалата ауаса хӏазырта хӏарымчарныс йазыхӏазырта ауаса йаъапӏ. Ауи акӏвпӏта щымта швангӏагылуа, швыгвква йырттата абаза уарад швхӏвауа йгӏалагаргӏатӏ швымшква. Йгьи уарад швхӏвауа абазала йнажвдасргӏатӏ. Ауи аъара байара адуней йгьыквым. Йгьи хӏпшдзара, хӏазрыпшдзауа хӏхабзаква, хӏкультура аунагӏваква рпны йхӏхчитӏ, ауаса ауагӏа хӏгӏарылу апынгьи рыцӏагьи пшдзата йдхӏырбапӏ. Хӏа пшдзата хӏалапхьадзагьи щтӏах хӏаднакӏылуаштӏ. Пшдзата хӏа азажв хӏазхъвыцпхьадзагьи хӏараргвануаштӏ. Хӏаргванхапхьадзагьи хӏкъару рыцӏагьи мчхуштӏ. Ауагӏа хӏгӏарылу хӏхабза пшдзата йырбапхьадзагьи рыцӏагьи йхӏазпшуаштӏ, рыцӏагьи хӏымгӏва хъыртӏырныс, рыцӏагьи хъарата хӏзымгӏвайсырныс ауаса йыншуштӏ. Зымгӏва рыцӏагьи ртахъыпӏ уагӏа пшдза, зымгӏва рыцӏагьи ртахъыпӏ уагӏа йыззхъауцӏуш. Ауи акӏвпӏта хӏара хӏынасып хӏара хӏнапӏы йыцӏапӏ. Хӏанчва хӏабачва йгӏахӏыртуа байара хӏгӏазнамырцуш, уагӏа бзи хӏгӏазнамырцуш, ауи апш гьаъам мгӏва. Зымгӏва рыцӏагьи хӏзынадзуштӏ, зымгӏва рыцӏагьи хӏзычпуштӏ. Хӏынасып агӏану гӏабара атахъыпӏ. Хӏынасып, хӏкъару, хӏкьахвраква, хӏгӏадахӏвраква зымгӏва хӏанчва хӏабачва йгӏахӏыларцӏауа хӏхабзаква, хӏкультура, хӏыбызшва. Ауи хӏшврыхчата, ауи анхӏхчара, ауи хӏхчауа тшаназыгӏабжьара, агӏанахьан агӏадахӏвраква рыцӏагьи майрата йхӏызгӏахвуаштӏ. Асабиква, лахъвгӏахъасра гьагӏвхӏымщтуата, асабиква ауи ахабзаква багъьата йрылахӏцӏара атахъыпӏ, хӏабазаква хӏынцӏра аурата хӏапхъала хъахь хъарата хӏзыпшырныс хӏтахъызтын. Ауи акӏвпӏта йахьчӏва дасузлагьи хӏшбайу хӏхъхӏымраштылуата, хӏбайара хӏхабза, хӏбайара хӏыбызшва рыцӏагьи йалахӏырхӏауа, рыцӏагьи хӏырбайуа, хӏацыта, хӏларпата, агвынгӏвыра хӏбжьата, ауи апш дуней хайыр, ауи апш насыпымгӏва хӏаквгылата, хӏымгӏва рыцӏагьи хӏрыбагъьауа, рыцӏагьи хӏыркъьакъьауа, ауи апш насыпла хӏацымгӏвайсуа, ауи апшла снашвайхӏвахӏвитӏ. Дасузлагьи мурадта йшвыму йалахӏ йгӏашвдарыхӏв. Хӏызнейуа ари йахьчӏва хӏымш хӏзыргвыргъьауа хӏадызкӏылуаш азгӏвагьи зымгӏва хӏайгӏайта, заджвгьи хӏыламдзгӏауата, агӏалахӏарагьи хӏызщардата, хӏгвыргъьауа, зымгӏвадзугьи хӏаднакӏылуата, хӏаднагалуата, ауи апш мшхайыр хӏапыралырныс зымгӏвадзугьи снашвайхӏвахӏвитӏ. Абзира швымазтӏ, сцриква.